fa tsika zeny angataka am'dragnahary samby azo nomeva tsika jiaby ry avako aina ro tsaratsara zay misy misy matsara parbo de sauce le loko ianao zegny tsy tigne tsy adignanao miriel tsy adignanao miriel tsy adignanao aina tele tsy adignanao ro jiaby avako aby velo mamazanako jiaby aby izy anao zegny za 5 aby virgule 5 tsaratsara nao pape iadité inao nivoako raha igny sasagna ny sasagna le goudra sasagna iny aleko amy bouteille tsiniky izy zegny ravako aby atsika mifoaza anao tso andeha volagny drako igny izy mivolagna fafahigna nandesinao tsisy tompony anao tompony zoza raiky andesa za korakona limby atsika efa tedy atson ke tsaratsara atsika jiaby bizo izy zegny ravako aby tineny talata handra vilomagna robia kamisy mbola handra vilomagna jomambotsy dimasy mbola handra vilomagna ke dikan'zegny handra vilomagna jiaby ravako aby tsisy atao makora atao oui boni veloma boni tsaratsara nareo any 7-4 bizo nareo jiaby mamazanako tsaratsara izy zegny aloha ry avako aby atsika nalemy tsisy en direct tsisy raha zahagna tsisy nino vaovao ndefa anao mety nazo raha vaovao tsaiky jeudi jiaby mandeha park mety mangalandeha andeha tsondra tsaiky andeha park mba misy zahagna atsika iamby igny botsy dimanche ty tsy manonga vintana io mpanongaigny isaka mifoka ndre mandry za moranao za tiko mandry aza mandry akindrako zala fa mamirifiry amraha magnitry zalake karaha lela tsara magnitry andeha bazary magnitry andeha vanga charbon magnitry andeha vanga finesy magnitry andeha vanga manga za magnitry fo za tsy mihamby satria ma za misy tsisy makoratory avako aby izy zegny mitsangana ataovagna aby moraly tinena boary avako aby anao miboaka ndraiky anao fasanjinao lelabe tsara po fa lefanao agny zay fa mizara boaka zegny mba tsara sakanany araiky de voshe misy nany akiraro nany tio misy karaha zegny holo ratsy tsy alany eto ambony tany kanefa moa risetsika fo favalo zegny angataka am'dragnahary zegny no tsaratsara manonga vintana manonga razana no tsaratsara manonga no toronga raha namiany babanao no atsika manonga vintana manonga ry avako aby aza mety ambany aza miamby ny fatavela tio vala tena zegny tio magnitry koa tiako magnitry tsara ry avako aby tena misy tia magnitry tsara ndre anao mandry ndre anao zaraiky anao mivadika to mafio anao vadika mafio tsisy akora atao ndraiky koa tsisy raha tsisy ry avako aby fa izy koa misy ataova aza miambigny miboaka za iambigny zay izy koa tsy navy za iambigny ohatra tsy nahazo visa izy ke akora ataonao apetraka koa ziny volany daty sanatria mbola manakazy atsika magnitry anao miboaka ataova izy koa zegny lany misy l'argent pe l'argent izy mety midriky koa fa izy zegny ravako aby atsika tatato mandry nagnino anao ro ravako aby aza mitsoha atsika tsy tsoha bloa tsy tsoha foy maboaha ry avako aby miboa ry avako aby tiava anao tiava anao tia mpanonga vintana izy nao tsara mbola vintana nakagnabo zay aty fo miza alahaby gnabo vintana zegny boko aza magniky ke miova mizaka meva miova mizaka tsara anao ma mifimy sigarety eka ty ataoko tsy anao mikoaka misy ty anao ma nigaka toka anao ma mitondra beribenaka mama ohatra tsy zegny ndraiky volagna fa koragna izy aza mavozo ry avako aby ampanongatsika vintana ampanonga ry avako aby atsika misy raha atsika manonga merci manonga eka manonga vintana ka magnitry eka anao magnitry manonga vintana magnitry anao baba dino misy magataka anao piay anao misy fatrao sorako normal zazy nitafolagna fo tsy tamikiaka za tsy nareo antragno a mety magnano nareo zay ataoko midiny nareo ty hoe kelanao mopy mazomeno ino tsaratsara maitry lenao andatany razana nde agnaty moskili nde l'église no tsaratsara nde madiro be jiaby ifankatia ho tsara fo hanareo miravavy nareo miralahy finy na famille no tsara zegny atsika jiaby mba eo fa atsika mifitiavagna ry avako aby mangataka am'ragnahary zay matsapa fa hagnano raha misy varany atsika raha misy varany fitiavagna hitanareo tragno be vola be holo be ny atsaiky tanora izy ambony tany fo
ke ambony tany eto riavako aby asiavagna fitiavagna zay cadeau amiatsika olombelon-dranahary le fitiavagna ivola io hainy tragnobe io hitany izo tsy hitanahary mandova zo fa le zanaka zafika anao zegny le fitiavagna io iarahanao amin'olombelogno velogno ambony tany ataova fitiavagna riavako aby fa tsara mitsetraka tsara anao zegny ia mo yamanitry yamdiako amanitry tsika mondriko amanitry tsika mondriko ke zegny ke tsaratsara atsika jiaby riavako aby mahazomeva atsika jiaby agnatin'ny fitiavagna tsara mifankatia riavako aby bako ampanonga vitana zegny mampalahelo za elo hoe mba tiako anaro agny mahatsiaro alahilonaka hoe atsika mizaha andirecty botsy du vendredi tsisy tineny tsisy talata ndre anao andeha angala train ndre anao andeha bazary aboahely havako aby ataotsika le zakameva za tsy mivolagna zakaraty zakameva le eva zanariabako aby amy restaurant mihinagna aboafa zay mizaha aza draiky mandinika za volagnindro za lagniny volagnanao tsy zay jiaby lagniny tsy tianao tsy zay jiaby fa zahay mankatia riavako aby mba rovy ntagny mpanongegny vitana aza mavozo aza mipetraka faran'olo fa mitsidiky aza mitsangana faran'olo fa mitsidiky torogna raha naminy babanao manonga vitana manonga ino atahora agnatanabiny atsika misy ino agnarazy ty connexion ataova zahagna zegny raha nampalelo za nagnino atsika ty miambigny fo miambigny botsy any miambigny zegny hoe miambigny ia tsonino aboa hely anao zegny asanao nandeha amikoafezy amikoafira aboa hely ty aza rabiny riavako aby aza mandry fa fiainagna ty andalovagna eto ambony tany eto ty andalovantsika fa tsy zany ndraiky andeha volamilaka pop zay ty mandiaka toaka fa igny namandeha nakaty tsy ninao izy ty someko izy ty ataoko anao koa fa tsy giaka ty magnino fa za fo manontogno hoe tsy ndretry agnatin'ny tokako ne aleva sary ty hoe za giako ka giaka plisy tova metinao tsy tele mafana andra zo ka tonga ty boary alohany mandry zo ty haligny fa ojovaka fa 9h tany andro mbola 4h donc izy koa amitsika ya ke mila zegny oui papany oui mamantsegny momanzanako akory anao bonsoir anao izy bonsoir anonga vitagna atsika jiaby anonga razagna mila mahery misy projet agnatika amranahary merci kera merci kery ya vitagna malo oga zegny raha tiako vitagna malo oga fo raiky ya angatika mangatika atsika jiaby riavako io manonga merci kera manonga atsika jiaby manonga vitagna manonga razagna manonga riziky manonga aza magneky fa taon'olo matretriky ary karaha mahita lalagna fo io karaha matretriky misy laha fandalova apopy losomary izy natretriky ary losomary aza magneky riavako ya aza magnazaka tsy mety fo aza tsy tia namagna aza raha tsy loha aza raha tsy jela tsy fo fa mahazo anjara riziky fa mbola be maro izy merci et merci kera do mangataka amranahary manonga vitagna aza magneky aza miambigny amin'ny botsy donc za vo andretry tineny karaha nagno famosoma hely dra izy koa olo mivolagna olo mirevo tsy hampirevo izy koa karaha ataoko ty zegny hampirevo za mahita olo mirevo za tsy mety tafivolagna izy tineny jiaby ty drako anao masagnatriany vava tsy nahita olo nalainy agnary tineny nalainy talata nalainy robia nalainy kamisy nalainy joma nalainy bozy teo amin'ny andra fondranahary mangala olo samby amin'ny andrangalany izy fa anao misoma fahignananao aza miambigny handra miambigny olo miambigny lera riavako aby velogno atsika ambony tany ty maro raha bonsoir ya alotsika riavako aby asiava moraly anao bonsoir asiava courage anao agnatin'ny fiainagnanao asiava courage koa misy raha vitanao hely ataova raha mampatsaratsara fonao ya fonao tadiava zany mambaranareo tsy maro avinako za tiako riavako aby mety ratsy amin'olo ary hitako mety tsy mety amin'olo za regniko volagnin'olo fa ino raha avinako za tiako fo za tiako za sotra nagnahary velogno zany any za so mara tiako misy tsy azo fa za fo tiako mara tiako azo mara tsy za tsy mety fa za tiako fo tiako za ya zegny ny sasagna godra igny sasagna dite agnatiny nariagna zegny ny sasagna zegny godra igny zegny zo
ya merci si mazinga ilo mazinga kokonareo mazinga bisobiso tsonareo mazinga manonga vitaka agny zany ka tsika losy vakansy mazinga ao zao io tsika mbola zao manonga vitaka tsaratsara tsika jiaby manonga vita igny koko ro la réunion igny biso nareo la réunion 7-4 tsaratsara nareo zay manonga vitaka mave iana ni sasagna zigny ni sasagna goudre igny ya merci courage ya courage merci nareo mazenga tsaratsara agny zany ka tsika zegny nagnano vacances ao vonavy tamin'ny une semaine a mazenga ao ya o mama ndosy nagnano vacances igny baka la réunion tsaratsara kokoa nareo jiaby merci eto koa za volagna tsaratsara merci nareo jiaby Madagascar naro zegny navy agny nagnano vacances angatagny amin-dragnahary andeha tsara ampody tsara jusqu'à zo tsara ny fiarahanareo fa nalaza ratsy tsy tongonoko eto tsy rappeleko satria mamparary fo fa nisandova fa hangataka amin-dragnahary hagnatin'ny aravoagna ny navy hagnatin'ny aravoagna nareo navy iarahagna raha jiaby atsika ty tsy atsika jiaby iala tanàna mbola misy ao ino raha tsara akandrona fitiavagna riavako aby angatagny ny magnagny pody aty tsara oui barbote sauce barbote sauce romo ya romo izy to wait riavako aby ya igny sony manibany isomagna fo izy raha volagnintsika zegny tsaratsara tsika jiaby ya merci izy zegny riavako aby tsaratsara nareo jiaby ay miala nandeha vacances ery sasany mbola tsy anikinavy nde agnatin'ny soirée nino sorogno fa nano somaro katika amin-dragnahary tsaratsara somaro soma fahignana mety fo zay tiako soma fahignana ya soma donia raha mety fo fa misy nafaka nandeha tanàna angatagny nareo agny riavako aby tsaratsara alainareo tsara vahiny ho tsaratsara hanonga ya ataova koragna tsara olombelogno atsika ty aty lahabiny mbola misy place mbola misy raha mety vangaigny tsy lany ny vangaigny zo aty misy tsoho zegny magnitro misy aty mangataka amin-dragnahary anao mahazo anjara angatah-dragnahary ndraiky razana anao ndraiky mifangatahinao mba mandeha koa anao mba karaha riavagna fa tsy ninavy agnanaovagna kasiparo tsy zegny fiainana tsy zegny donia tsy zegny ny tsara fa ny tsara magniry mangataka amin-dragnahary za mba tiako za koa mba magnano karaha zegny atao mangataka riavako fa tsy ninavy ry tsara ke vonegny izy koa nagnano karaha zegny atsika jiaby ty katakata ambesagna matoy vonegny fa io voaniny ke angataka amin-dragnahary atsika tsy agnano zegny isoragna atsika zao tsara mety misy ambanimbany volomboagna agny angatagny amin-dragnahary agny anareo olobe agny anareo ravavy ralahy anareo la famille olo mahay agnatin'ny tanàna no tsaratsara vahinitsika atao vahiny reo satria andeha mbola hoavy dia rano samota zegny nidiandreo zegny mba tiako volagniny ila amitsika amin'ny vacances atao karaha zegny atsika jiaby riavako mikambana atsika riavako aby ataova tsara fo ya maro olo mitady fo tsara maro olo mitady fo atokisagna ya izy volaniko zegny kofa migiaka mba aza mivolagna olo tsio koragna navinapimalo aza tohiny mba loatsika zegny hagnano ambiance soirée mba vita fa tsy anjaranao kiny ataoko zay baka ravagna ty baka zay misy malo fôtony zegny navinapimalo ifolany tohiniko olo tsy manjary azafady zany volagna zegny olo magnano zegny agnatin'ny fiarahana olo tsy tokony namagna satria olo tsy manjary izy azafady ely zany volagna zegny satria hena raha mampisy malo izy igny tohinana nareo migiaka io olo tsoa igny volagny aminao mety fo zalahy ya ataovy marerera amziky za zay tsinjaka brako ely telefône nakahy mikoragna hely akory mbola misy brise atao memeko nakazy tanao mety fotony jusqu'à zo ravana fa tsy voateraky le agnatin'ny tany iotagna ao ka iotagna olo koa mba hena mba nino zegny mba atao hota azafady riavako aby koragna zegny atsika ty olombelogno aloeky atsika zala mba mifankaty ya merci atsika jiaby ya merci no tsaratsara atsika jiaby no lavalava vilomagna agny matoe vavitsika no tsaratsara morajanga atsika no tsaratsara tsy aiky zao vacances mety antsinitsigny aza meloko andesa amy parky agny tsy aiky zao ty vacances karaha zegny na vacances koa agny le ro io misy tsy mahay teny gasy avy ary fatony tsy aiky fatondraha zegny eo feko beko moa mandeha aza ty nazo zegny tagny tsy hainay ndefoke tsaratsara nareo jiaby riavako aby fa le raha tiako aza mihambigny aza lahy anao nahazo robo tsara ndray raiky fa nataonao aboa hely riavako ampinanagna nareo misy raha leva sary miaraka ro igny ty hoe hita atsika ty zegny mila fankahita mila fankarigny ndray tsy fampitana misy koa olo fankahita fa tsy fanojay
izy koa anao hitako lavitra ry hoe anao io hitako fa atsika tsy fanojy atsika fanojy za molo amin'nagorona za mavita amy tananao atsika zao lahaby iny atsika zao fankahita fa ty fanojy fa mikoragna atsika aza miambigny ry avako aby miambigny botsy za izy koa tsisy le temps fatondraha ya fatondraha fa no misy le temps hely tinenina zahoanao volake iambigny botsy agny asa maleny latsika sagnatriany vava se tafiboaka anao fa mazo voalohany mpisoma dinia anao zaraiky eto tsisy olo mikontondroy mbony tany ty angatagny ho lavalava vilomo atsika jiaby notondro notongozo fa no tsaratsara tsika jiaby ke za nahitatsika nalemilemy tatato ya merci bonne nuit oui nuit ya bonne nuit merci la réunion ya aminay ty zao ty 9h angala enkary zavanaro amizay andra zavanaro andra ry izy io mbola mazava io fa 9h izy io 9h enkary mbola ke koragna kokoa naro agny ya bonne nuit atsika jiaby zegny gataka amdragnahary fa ato inoko zegny ampanongavintana no tsaratsara anongavintana bisou barbon jesosy jiaby narolo mamanjanako jiaby bisou merci nivitanaro tsara mangataka amdragnahary zegny azo anjara azo riziky zegny atsika jiaby agnatin'ny fiainagna izy ty raha fandalovagna aleo mifankatia ry avako aby magnano zaka meva zaka hoe misy varany ya tsy tsara magnano raha tsisy varany ry avako aby mitorogna riziky mitorogna anjara fa aza mitorogno moasy aza mitorogno ratsy fa fiainagna azy ty olombelogno jiaby ty nateraka an'olo izy koa olo magnano ratsy olo malahelo reny malahelo babany satria mazanaka an'olo izy misy ajery atsika ry avako aby tsy hagnano ratsy mety agnatin'ny fiainagna fa olombelogno atsika ty olo jiaby mankatia fahignana nde tena voatsikogno marary izy ka fahignana iala surtout tsindragnahary fa amin'ny hantony anao mahafana fô anao misy moasy magnano olo fa marary ry avako aby ngatagny tsy ho azo jery agnano zegny no hanitsinitsy fô tsika jiaby ry avako aby no tsaratsara manongavintagna atsika jiaby ry avako aby mazo meva kokoa naro jiaby ry zanako jiaby naro Madagasikara jiaby zao